Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Tau ob peb hnub los no tau muaj ntau rab xov xwm tau tshaj tawm rau saum huab saum cua thoob plaws ntiaj teb. Cov xov xwm no yog tshaj tawm txhua lub teb chaws tuaj, xws li teb chaws Thaib, teb chaws Suav thiab teb chaws Nyab Laj, thiab nyob rau teb chaws Amelikas. Lawv tau xa cov xov xwm no thoob plaws ntiaj teb. Tau muaj ib tug kab mob virus tau los raug rau lub teb chaws Suav. Yog li ntawd tus mob no yuav ua rau coob leej ntau tus tuag sai kawg nkaus, thiab tsis muaj tshuaj yuav kho tau cov mob no kiag li. Yog li ntawd txhua tus neeg uas nyob rau lub teb chaws ntawm no thiaj li yuav tsum npog qhov ncauj tag nrho, vim rau qhov hais tias nws zoo yam nkaus li tej huab tej cua lossis tej pas ntawd, thaum koj hlws tau cov pas ntawd los rau hauv koj tus kheej ces koj yuav tau txais tus mob no thiab yuav tsis muaj hnub uas yuav kho tau koj tus mob, thiab koj tus mob no yuav tuag li lawm. Lub sij hawm ntawd koj yuav hu xov tooj rau koj tej phooj ywg los ntshe lawv hu tsis tau. Xin lỗi, người bạn gọi đang bận, xin vui lòng gọi lại sau. Txhua tsav txhua yam no puav leej yuav tshwm sim raws nraim li kws Vajtswv txoj lus tau sau tseg cia lawm. Vajtswv txoj lus nws tau sau tseg cia hais tias lub sij hawm uas ntiaj teb yuav kawg yuav muaj ntau yam kab mob keev keev txawv txawv, thiab lub sij hawm no yuav muaj kev txom nyem kawg nkaus. Thaum uas cov tib neeg no tab tom raug mob zoo li no lawm, tej khw tej kiab tej khw lawv yuav kaw tag nrho thiab yuav tsis muag khoom li lawm. Ces lub sij hawm ntawd lawv yuav muag khoom kim heev kawg nkaus thiab koj yuav yuav tsis tau tej zaub mov hauv kiab khw coj los noj. Ces thaum ntawd tib neeg yuav ua lub neej txom nyem kawg nkaus, yuav hnov suab ntaj suab riam sib ntaus sib tua. Vajtswv txoj lus no ua ntu zus qhia yeej muaj tseeb kawg nkaus. Twb ze ze lub sij hawm uas tus Tswv Yexus rov qab los lawm tiag cov kwv tij, ua li cas nej tseem yuav nrhiav lub ntiaj teb no ua dab tsi? Cas nej tsis tig rov los nrhiav Vajtswv thaum uas Vajtswv tseem nyob ze nej? Ib yam li Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yaxayas tshooj 55 ntawm nqe 6, nws qhia hais tias cia li nrhiav Vajtswv thaum uas nws tseem nyob ze nej, lossis thaum uas nej tseem ntsib tau nws, es tsis txhob cia thaum lub sij hawm twb lig lawm, thaum ntawd ces yuav tu siab heev rau koj. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv cia peb los saib ib zaj xov xwm lossis los saib ib zaj video txuas ntxiv mus saib cov kab mob no los raug cov tib neeg zoo li cas, thiab thaum ntawd nws yuav muaj kev tu siab los raug rau tib neeg zoo li cas thiab. Lub sij hawm ntawd tib neeg yuav khiav, tib neeg xav tias yuav khiav kom dhau tus kab mob no, tiam sis txawm yuav khiav los yeej tsis tau, vim rau qhov tus kab mob ntawd nws yog huab thiab yog cua nkaus lawm xwb. Nyob rau lub teb chaws Suav muaj ib tug txiv neej, mas nws tau thaum sawv ntxov nws tau raug kab mob kev nkeeg. Thaum nws tau raug tus mob no lawm nws thiaj li coj mus ntsib kws tshuaj, saib kws tshuaj puas yuav kho tau nws tus mob. Tiam sis thaum uas nws mus txog tsev tshuaj, nws thiaj pom tau hais tias nyob rau hauv tsev tshuaj ces tsis muaj tib neeg kho mob li lawm. Cov tib neeg no ces ntsiag to li no lawm xwb. Tshuav ib tug txiv neej uas tab tom zaum ntawm no yog ib tug uas kuj tau raug tus kab mob zoo li no thiab. Ces lub sij hawm ntawd cov kws tshuaj ces lawv kuj khiav nkaum tag huv tib si li lawm. Ntawm no nws kuj yog ib tug tib neeg uas nws tau muaj ib tug txheeb ze tau raug kab mob, raug tus kab mob virus ntawm no. Yog li ntawd nws thiaj li ua tes ua taw hais kom cov kws kho mob mus pab cawm lossis mus pab kho nws tus mob, rau qhov nws tus mob ntawd twb yuav tuag. Thaum ntawd nej xav li cas? Thaum ntawd cov kws kho mob ntawd lawv tsis paub ib yam dab tsi li lawm, vim rau qhov tus kab mob no mas tsis muaj ib yam dab tsi yuav kho tau. Yog li ntawd kws kho mob thiaj tau teb hais tias peb yeej ua kom kawg kev li lawm, kawg tag peb lub siab li lawm, tab sis peb tsis muaj ib yam cuab yeej lossis ib yam tshuaj yuav kho tau tej mob zoo li no. Ces thaum ntawd ces koj yuav tag kev cia siab li lawm. Cov kab mob no thaum uas los raug tus tib neeg ces tus tib neeg zoo ib yam nkaus li no ntag. Nws yuav tshee thiab nws cov leeg yuav chua heev kawg nkaus, nws yuav ntuav thiab yuav ua rau nws tuag tau yam txom nyem kawg nkaus. Nyob rau lub teb chaws ntawm no, nej pom tau hais tias nws zoo li no lawm xwb. Tej niam tej txiv tej kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub teb chaws ntawm no, lawv yuav quaj thiab yuav qw kev npab lawm xwb. Txhua tus tib neeg nyob rau lub nroog ntawm no lawv yuav tshaib thiab nqhis heev tsis muaj dej haus, thiab tsis muaj zaub tsis muaj mov noj. Lub sij hawm ntawm no nws yog lub sij hawm kws txom nyem kawg nkaus. Txawm koj yuav muaj nyiaj txiag los koj yeej yuav tsis tau noj, vim rau qhov hais tias txhua lub kiab khw lawv twb kaw tag nrho li lawm, ces koj yuav mus qhov twg yuav tau coj los noj? Txhua lub chaw uas muag khoom no yog lawv yeej nyob qhuav nquag cia lawm xwb, yeej tsis muaj tib neeg muag khoom rau hauv no li lawm. Yog thaum tsis muaj zaub mov noj lawm thaum ntawd koj yuav ua li cas? Lub sij hawm no ces lawv muag xws li tej zaub pob los yog tej zaub qhwv, lawv muag ib lub nws yog 50 dollar. Lub sij hawm no ces nws yuav txom nyem kawg nkaus thiab yuav yuav tsis tau ib yam dab tsi coj los noj. Cov neeg raug mob no yuav raug muab cais tawm ntawm cov neeg uas tsis tau raug mob no mus nyob ib qho yam tsis muaj hnub rov qab los sib ntsib ntxiv li lawm. Thaum ntawd yuav muaj kev tu siab kawg nkaus. Ib qho tseem ceeb kawg nkaus yog tseem tshuav sij hawm cia li nrhiav Vajtswv thaum uas nws tseem ntsib tau koj.